Ko' mon pèssè cokop, yu, kèng sè kamekka rè karo sèttong sè katako' apa, Lè'? Nompa' kapal tako' ghâgghâr rè, ko'. Orèng matè nèka bânnè kèng poran matè nompa' kapal, yu. Orèng matè nompa' lèncak sajâghât. Èngghi, kan? Akhèrra ta' hajji. Yâ, mon bâ'na tako' nompa' kapal, Lè', ziarah bhâi ka Wali Songo, noro' rombongan. Ajâ kan nompa' bis. Mon pas bis tabra'an. Ta' la ghemmet kèya. Tolos ta' noro' polè. Yâ, mon dâ' iyâ cabis bâ ka dâlem ka ulama bâ mènta du'a. Nompa' dokar, yâ. Jâ, tako' mè' jhârâna larat, Bang. Paghâgghâr kasok-sokan ta' la padâ kèya matè, èko. Akhèrra ta' jhâlânan tako' matè, lebbu ka bungkon mangkan matè èsetrum listrik. Yâ la tadâ' padâ bhâi matè. Kan èngghi, Bu. Dhâddhi matè nèka ta' parlo èkatako'. Tèghâl nga' pa' nèto sako'-tako'. Bismillah, ghâ' pesawat, surat Ikhlas, bâca ghânèka pon, jhâ' nya'-bânnya' caca. Kapalla ngabbher. 10 mennit, 10 jam. 10 jam, kadang kurang 15 menit, kadang kala 10 jam 10 menit, nèka sudah mendarat di King Abdulaziz Jeddah. Di sana sudah harus berhati-hati karena ampon ngelakonin rukun Islam. Orèng ibadah nèka harus berhati-hati, bukan hanya di saat haji malolo. Walaupun orèng solat neng kanto kan kodhu ngastètè bhâjâng nèka tako' mè' ta' sah kan èngghi, yu. Kan molan orèng kodhu rabu ka pangajiân ma' laèn dhi' èlmo. Bhâjâng sè ètarèma nèka dâ' remma, bhâjâng sè ta' sah nèka dâ' remma, kodhu paham. Ghi mon orèng ta' abhâjâng, kaulâ ta' carèta'a, yu, mon orèng ta' abhâjâng, apana sè èbahasa? Orèng ta' abhâjâng pas menghayal surga, yâ ta' bisa jhâ' rèng sowarghâ bânnè dhi' man Burawi. Ta' bisa. Semua ibadah yang kita kerjakan nèka harus berhati-hati. La dâpa' neng Mekkah nèka. Kodhu nènga' pa' nèto, Bu' nèto nèka kong-langkong di saat wukuf. Nèka harus berhati-hati lagi. Dhâddhi ka'dissa' ta' ollè mong-omongan kotor, napa san-rasan sènga' mon polana makè neng kanto ta' ollè. Coba neng kassa' nèka karena tanah suci, berhati-hati. Dan di sana nèka orang jangan sering minta tolong kepada orang, lebih baik orang nèka harus sering menolong orang. Jhâ' ghut-segghut mènta'an tolong, mon bisa tenaga kita digunakan untuk menolong orang. Bâdâ rèng posang, sarèyaghi, jhâ' dina. Oh, wa' laghâr-jhâlângghârân, ta' temmo bungkon ngarana nyengngir la. Bâ. Padâ seragam Indonesia, kloter berapa? Saya kloter Probolinggo. Oh, mungkin dengan saya. Ayo. Atau nanti tak kenalkan dengan bimbingan saya, mungkin bisa mengantarkan daripada sampean sudah berapa hari nggak bisa pulang. Jadi berarti abri solusi bisa nolong. Padâ entar jhâlânan, entara ka masjid, pas bâdâ orèng ka' sanèka'an. Biasana mon orèng luar kan sanèka, nèka malekka' pon. Orèng Turki, orèng Mesir, sè abhânta Madhurâ ta' tao. Sampèyan è bhânta Arab ta' ngartè sakalè. Sè karo ka' sanèka'an. Napa sè bâdâ? Ghi aèng ghini pon bâgi, sè tegghu' sampèyan bâgi. Mon bisa kita bâ' sodako karena è kassa' nèka tèghâl 1000. Jadi apapun yang kita kerjakan, pahala nèka lipat ganda. Satu contoh misalnya sholat berjamaah nèka, Bu' nèto. Orèng berjamaah nèka kan ollè 27 derajat, èngghi? Kalau di masjid negeri kita di sini, nga' bapak nèka bisa sholat berjamaah è masjid kanto. Nèka dalam kitab ada keterangan pahala yang kita terima nèka bukan hanya 27, tapi masih dikalikan lagi, 27 kali 500. Anèka mon masjid kanto. Mon mangkèn pinda polè ka Madinah, Masjid Nabawi, satu kali salatan 27 kali 1000. Nèka sakalèyan. Pindah lagi ke Mekah, sholat di depan Baitullah, bâdâ è dâlem Masjidil Haram. Satu kali salatan 27 kali 100.000. Jung rajâ'ân polè. Lha mon nèka ghun karo aghâbây tèdung neng kamar. Tarèng pas bilâ règhâna juta'an. Soalla tèdung neng kassa' nèka kan majâr dâri kanto kan èngghi. Lha dhâddhi berjamaah. Mala mon bisa. È ka'dissa' nèka mon sobbhu nèka kan adzan dua kali, yang pertama jam 3. Nèka ikut berangkat bhâjâng malem. Mon bisa tambâi maca Qur'an, mon ta' bisa maca sholawat. Pon abâ' nèka niyat tobât, pon niyat tobât. Dhâddhi kol 3 malem nèka kassa' bâdâ adzan, pon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kol 3 malem, jâgâ kabbhi. Mennang kassa' rèng semangat, jâ' lakar pon kompak. Mennang dhisana dhibi' makè la semma' masjid jiddur dâlângnga bi' bellu'. Sè adzan dâlân dhi' panyakèt bâto'. Karo aklèya malolo jiyâ sè pojhiyân dâlângnga la lagu kobhurân. Dhu, cè' berrâ'ân sara. Mon kassa' ampon ta' rang-korang. Pahala pon lipat ganda, maksiat sobung. Rèng nè'-binè'na topo kabbhi ka' sampèyan topo rapet, yu. È kanto ta' rèng kèng polana pangajiyân. Èngghi, ta? Jhâjhân lagghu' kol-kol 9, bâdâ sè kotangan malolo pa'-dâpa' tegghâl. Hah? È kassa'. Mon è kassa' nèka rapet sobung maksiat ponapa. Sè èyèdingngaghi karo Qur'an, bi' sholawat, entar ka pasar. Ghi pon nettep sè èpoter nèka Qur'an, pon. Dhâddhi kopèng nèka selalu dapat pahala. Ajhâlân. Qur'an sè èyèdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Sepanjang jalan Qur'an sè èyèdingngaghi. Dhâddhi, sobung sia-sia. Waktu yang ada nèka sobung sia-sia. Adhu, mon neng dhisana dhibi' apa sè ta' bâdâ, yu? Iwak pèyè', sègho jhâghung, yu. Ka bârâ', ka tèmor, kemma lagu ngajhâk maksiat, kemma lagu perjanjian. Sekian lama. Nah, anèka bânnè Qur'an, pon. Aku menunggu. Jhâ' tatangghâ, dhu. Hep-laep. Sè èyèdingngaghi ghun karo rowa. Mangka mon neng Mekka, mon kaulâ abâyangngaghi, 2 arè bâdâ neng kassa', 10 arè bâdâ neng Probolinggo, kadhâ setoran rajâ'ân kassa', yu, ollèna makè ghun 2 arè. Kan molana orèng mangkèn sè ta' mampu hajji nèka jhâ' ngajhâ noro' umroh. Kadhâng kala pèssè bâdâ omor la ècorèt bi' pamarènta, mangkèn sè po-seppo kan ècorèt. Ampon tidak diberangkatkan, kaulâ maca koran bilân kassa', usia 75 ke atas, cret, adâ' la. Mangkèn sampèyan ghi' mèkkèr, "Dhu, mala ècorèt jhâ' engko' ghi' ta' daftar. Tang omor yâ la 67. Mon adaftar can terro tonggu 13 taon. Dhing la adâ' 13 taon engko' kèra ta' èpèkol apa la èbuntu', ta' iyâ? Ju'-toju' apa la pèkon?" Soalla makè odi' pon-pon pèkon nèka tidak bisa menikmati ibadah. Padâna orèng acabis ka Rasulullah, salat sunat mutlak bâdâ è raudhah, mator dâ' Allah bâdâ è raudhah. Mon orèng pon cè' seppona, kadang tidak bisa menjiwai. Dia akan ta' sobung bidâna. Lah, mon sampèyan hat-sehat, uang bâdâ pon segera daftar, insyaallah tawaf dalam keadaan semangat. Sa'i makè pon can èbitong nèka total Safa Marwa nèka mon sampè' ghenna' pèttong kalè bâdâ sè mètong nèka bâdâ 3 kiloan. Tapi kalau kondisi kita sehat, ini kan tak pernah mengeluh. Cuma pon seppo sara. Kaulâ nèka polana toman abimbing pon satengnga pèkon. Duh, è bâdâ remma orèng rèya. Dhing ta' ghibâ tawaf, sapa sè nyambi ca'na tang tanggung jawab, can atè. Dhing yocol èlang orèng rèya. Dhing ètèrèt berrâ'. Ta' la rèpot, èjhungka'aghi jhâ labu. Dhing pon èkeppè' on-laon, sehat-sehat bi' kaulâ pon èpajhâlân kaadâ', sanèka sè èkeppè'. Makè pon berrâ' rèng pon tanggung jawab kaulâ. On-laon. Robbana, on-laon. Atina. Ollè dhu lèng-lèngan, la serro la. Ko' ngènom mabing, anu, la mènta ngènom ghi' ollè duwâ', ghi' alèng-lèng kan pèng pètto'. Tidak dâggi' bhâi la, Bang, mola tamat manèn, marè la ètèrèt polè on-laon. Dhing pon ghenna' pètto' èpaminggir bi' kaulâ sè solat sunnat. Tawaf sèdhing Maqam Ibrahim, panyèpper ka Zamzam kadâ' bi' kaulâ. Pola la ngoca' pelka' molè ollè duwâ'. Dhing pon dâpa' ènomèn bi' kaulâ pas sèram neng cèthak, dhuli bi' ko-rokona, dhu, pas seggher, pas mella', pas atanya, "È dimma sè nyama Ka'bah, Cong?" "Yâ bhing dimma, Na', sè nyama Ka'bah, can." "Abâ sè lèng-lèngèn ghellâ' ro apa, Bâ?" "Eh, can ko' jeddhing, can apa?" La pèkon. La ta' bisa menikmati. Molan jhâ' po-seppo, la dhuli daftar. La mon sampèyan èbitong, ekonomi sampèyan akantha ta' dâpa'. Dâlla ajhuwâl ajâm bi' rang-patarangna pagghun ta' cokop. Ètambâi broma bi' cak-lèncakka, pagghun ta' cokop. Puh, yâ mola ta' cokop, ta' wajib ampon. Kadhipon ponapa manabi ta' cokop, Nyi? Manabi umroh ghi' hebat daripada panjhennengngan ta' dâpa' kassa'. Jhâreng orèng ngalakonè umroh nèka dhâbuna Rasulullah, mon sampè' mampu mengerjakan umroh di sana tiga kali umrohan. Bukannya bolak-balik dari Indonesia, nyampe ke Tanah Suci, waktu yang kosong digunakan umroh. Mikot polè, baik itu dari Tan'im maupun dari Ji'ronah, kok sampai tiga kali umrohan di sana, lha nèka pahalanya sama seperti haji. Bukannya orang nèka mendapat predikat haji, bukan. Sama pahalanya seperti orang haji. Kan sanèka, lha mon umroh nèka kan ndak perlu tunda sampai belasan tahun. Padâna sampèyan adaftar ka kaulâ mangkèn, nèka sampèyan bi' kaulâ èpaterbang bulân Rasol. Sanèka. Dhi kaulâ mangkèn jhâ' ta' molè nèka. Bâdâ ghi'an kassa' ghi' karè 58, ghi' ollè 5 arè terbang. Kèng kaulâ ta' ngaterraghi. Mon sè èaterraghi langsung kaulâ taon polè. Lha, umroh nèka ghi' padâ atawaf, ghi' asa'i, tahallul. Hanya bedanya apa dengan haji? Tidak wukuf, tidak balang jumroh. Lha, tapi pahala apakah sama dengan haji? Kalau pahala sama dengan haji bagi orang yang mampu mengerjakan umroh sampai tiga kali. Ya, ka'dinto. Bukannya dapat predikat haji, bukan. Dan samangkèn walaupun yang sudah haji, misal orèng pon haji, kadhi Pak Nito nèka tao dâteng. Ponapa ngalakonè haji tamattu', ponapa ngalakonè haji ifrad nèka tergantung pembimbing yang dianut. Setelah di sana selesai, bisa ikut arba'in bâdâ è Madinah, ghi. Arba'in nèka sampèyan sholat berjamaah 40 waktu bâdâ è Madinah, mon sampèyan kondisi sehat fit ternyata lolos ongghuwân. Pon bâkto ta' prèi, sampè' lebbi dâri 40 napon, otabâ pas 40 bâkto. Nèka berarti sampèyan sudah lolos mengikuti arba'in. Apa jaminannya? Paghi' nèka èharamaghi kello' apoy naraka. Bu, hebat. Dhâddhi ta' rogi orèng makalowar jutaan nèka, Bu. Orèng kadhâng kan tong-bitongan, "Duh, mon jhâ' macè' larangnga." Pèkkèr, kaulâ sampèyan nèka bânnè ka kamma'a. Kita ini mau pulang, èngghi kan? Kita ini mau pulang. Bukan lama kita di sini. Nggak ada umatnya Rasulullah nèka omor sampè' 200 taon, ghi' ju'-toju' bâdâ ka'dinto nèka sobung, yu. Malah orèng mangkèn nèka bânnya' sè ta' serra'. Omor 50 penyakit la mulai mengucapkan selamat datang. Ajhâlânna ta' patè padâ bi' lambâ'. Mon lambâ' ajhâlân biyasa, normal. Mangkèn èpatoju' mon ta' nemmo pangonjhuran, repot. Sabbhân dhi' wudu bertahan sampè' jam 10 ghâbây duha, ghâbây maca Qur'an ta' bhâtal. Mon mangkèn kadhâng marè wudu ongghâ kalèncak la abhâjâng, Allahu Akbar, pret, la kalowar polè, la cè' locèr. Malah kadhâng abâto', santa'an kento'an sè nanca'. Uhu, duh, dâ' koca'. La locèr kabbhi, la dâ' emma' mon dâ' iyâ, yu. Kita ini mau pulang. Lalu bekal kita ini apa? Lha kan nèka sè èpèkkèr. Jadi bukannya ke sana nèka ngelengcer, bukan. Malah orèng ngabâs Ka'bah, ghun karo ngabâs nèka. Nèka kètab èsebbhuttaghi sudah dapat 20 kerahmatan. Ghun karo ngabâs. Apalagi tawaf. Tadâ' lesso abâ' sobung, misalnya ada waktu kosong, maju, Ka', tawaf. Can Bu Nito, ya maju. Wâ'-duwâ'ân tawaf, napa kala' marè asar, napa kala' marè maghrib. Sesukanya sudah, sesempatnya. Jangan terlalu banyak tidur. Kaulâ lambâ' enga' kanca nèka bâdâ sè ta' patè senneng. Èajhâk ibâdâ, jhâ' sakejjhâ' amassa'. Dina la, mon jhâlân kaadâ' la, yu, bâ'na ta' sakèr pèkkèran sè binè engko' sè amasa'a, ca'na sè laèn. Nyaman ta' iyâ ta' osa tana. Bâbâ'na ta' entar ka masjid, la dina la, ko' sè neng dinna', bâ'na lân-jhâlân. Can ghulâ ma' cè' senneng dhâddhi juru koncè neng kamar. Jhâreng abâ' rè amajâr juta'an, ma' dâlâ ta' entar ka Masjidil Haram. Ka'bah nèka sè bâdâ kan karo neng Mekkah, laènna Mekkah sobung. Lagghu' ta' jhâlân polè. Bu ta' jhâlân, yu. Ko' terro aghâbây kolek, lè' dina dhâggi' idu' mènè ko'. La lân-jhâlân marè ko', can. Ma' man-nyaman ghâllu, can ghulâ. Apa mon ghulâ ta' kennèng porop kolek, yu. Orèng ka kassa' nèka belum tentu setiap tahun kembali, èngghi kan? Kalau kita bisa tawaf, sewaktu-waktu kita bisa tawaf, nèka satu kali tawafan, kita lolos sudah tujuh kali sè monyèr nèka, kita akan dapat 70 kerahmatan. Apalagi sampai lolos enga' Bu' Nito, doa bâdâ Rukun Yamani, doa bâdâ Multazam, maso' ka Hijir Ismail, salat sunat mutlak, doa è bâbâna talang emmas. Nèka ampon, Masya Allah, luar biasa. Tamat nèka ampon. Molana jhâ' nya'-bânnya' tèdung. Orèng ka masjid ta' osa berrâ' bi' buri'in kanca. Sè bânnè dina la lè' jhâlân kaadâ' engko' di-budi. Empèyan noro' di-budi kèya, iyâ la engko' adântè' bâ'na. Bo, kasa'an la adzan la, dârâ mayu. Dina ra prèi ta' apa-apa. Sè penting la hajji. Ta' la uwis la. Dhâggi' molè nè cellok bu hajji. La, nèka sè rèpot. Sè bânnè polana sè la dâpa' pon ollè hajji, ampon ngalakonè hajji, dhing la molè, ta' cellok Pa' Kajji, Bu' Kajji seddhi, ta' atolè. Kan bâdâ'ân orèng sanèka. Hah? Bânnya'. Oh, berarti kennengnganna dinna'. Polana sè la marè hajji, mon ta' cellok Bu' Hajji, dhing ma' ta' ngèdhing. Yu, yu, pagghun ta' atolè. Yuti, Yuti, pagghun ta' atolè. He, he, apa? Ma' ta' atolè, bân jhâ' engko' ta' tao mon cellok tang nyama. Engko' ta' la hajji du kalè, yâ. Hajji, hajji, hajji. Iyâ, mon cellok. Hajji nèka hanya istilahnya predikat, ya. Sebetulnya kita mendapat predikat haji nèka sangat berat sekali. Orèng nèka kalau sudah dipanggil haji nèka harus beda sudah. Soal ampon lastarè tobât ka Tana Suci pon. Samangkèn kadhâng orèng ta' ngargâi ka songghun. La èkoca' haji ghi' dhujân andhu'ân dârâ tarowan pèssè. La sudah haji ghi' pagghun mabudhu pèssè. La sudah haji pagghun senneng judi. Bâdâ ta' bâdâ? Nèka sè èkoca' haji tas bâni. Sè attas haji, sè bâbâ bâni. Ngastètè nèka haji nèka berrâ'. Berrâ' haji nèka. Dhâddhi nga' kaulâ sampèyan ta' osa haji mangkèn, yu. Orèng noro' muslimatan bhâi, pon. Sampèyan noro' muslimatan. Yasinan, sholawatan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy syani wad daraji. Sampèyan cakang noro' pangajiân. Maca seragaman, sakanca'an, dhâggi' mon sennènan laèn, mon istighosaan laèn, manakiban potè-potè. Ampon, luar cakang pangajiân karè. Tapè tèngko'an molè ghur-ngangghur karè kotang malolo. Mestè orèng ngoca', "Doa sala muslimatan." Lah, ghi' ta' haji nèka. "Doa sala muslimatan." Maghi paghuna kotangan. Lah, ta' la laèn. Laèn ampon. Doa sala cakang pangajiân, maghi paghun cerrè'. Lah, ta' la laèn. Doa sala pangajiân, maghi paghun ngalakonè bhârâng haram. Lah, nèka ghi' ta' haji pon, ampon jhubâ'. Anèka ghi. Lah, dhâddhi kastètè kalau sudah dapat haji, jâgâ hajina, nyo'on ka Allah malè hajina dhâddhi haji mabrur. Saka'dinto, nèka carana orèng anèka. Nah, terus, dân kaulâ matoro' polè di samping harus cakang berjamaah. Setiap kali di sana minum air Zam-Zam, nèka jhâ' moro adhâgdhâg ngala' pas èdhâgdhâg. Orèng ngènom air Zam-Zam nèka harus ada niat. Kalau sampèyan minum air Zam-Zam tanpa niat, ndak ada bedanya dengan air sè bâdâ kantong. Dhâddhi harus niat. Sampèyan mau minta apa kepada Allah? Sampèyan sakè', ngala' air Zam-Zam. "Ya Allah, paèlangaghi asam urat dân kaulâ, ya Allah, ènom. Bismillahirrahmanirrahim." Bâdâ du'a neng manasik, bâdâ mon ta' bisa, ta' paham ka artèna, sampèyan ngartè'è dhibi' ngangghuy atèna. "Dân kaulâ nyo'ona bârâs, Ghustè. Dân kaulâ andi' panyakèt paru," misalla. "Bismillahirrahmanirrahim." Glek, glek, glek. Nah. Dâ' iyâ. Bânnè glek-glek dâ' iyâ, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Dâ' iyâ contona, yu. Dhâddhi niyat kaadâ'. La dhâggi', manabi ampon lastarè ngalakonè haji pa'nito bu' nito, mon ghi' bâdâ bâkto berapa hari lagi belum pulang ke Indonesia, nèka jangan sering-sering ngobrol di kamar, sering-sering belanja malolo. Kan bânnya' orèng dâ' polè sè nyamana lè-ollè. Keluar ollè hambal, keluar ollè hambal. Dâlâ kaulâ ngoca', enten ma' cè' bânnya'na hambal nèka. Bojhâ rèng manto pètto'. Terros kompoy bâllu' bhisan. Anapa nyè? Nèka mon ta' padâ dâ' remma. Dâri segghut dâlâ rang-rang ka masjid, perrèna hambal, dâlâ ènyamaè Haji Hambali. Nangkola hambal malolo ènyamaè Haji Hambali ghânèka mon. Ghi' orèng bâlânjhâ nèka ghi' bâlânjhâ kor jhâ' sampè' ngosot kegiatan. Misalnya kita mau ke raudhah, dinah ango' bâlânjhâna sè ta' nyambhung dâ' raudhah sè ka'dinto. Èman kadhung napa majâr jutaan nèka èman. Nah, kemudian di samping berjamaah harus istiqomah, banyak-banyaklah mikot mengerjakan umroh. Biasana orèng nèka lastarè haji sampè' bisa ngalakonè umroh bâdâ sè tiga kali, empat kali, sampè' tujuh kali baru pulang. Jhâ' nenneng malolo, polana bâdâ orèng lu-ghulu'ân malolo. Dhing kaulâ marè tawaf molaè dâri kamma, Nyi? Atawaf. Bâ sampèyan. Bâ tawaf napa kan pon mara sabbhân ghi' ru dâteng. Bâ. Tawaf nèka bilâ bhâi. Jhâ' kaulâ sakalèyan sabbhân karo kaulâ ghi' mèkkèr. Enjâ' orèng atawaf rè ma' ta' rè-marè, apa bâ sè èsarè? Èkowa. Lah, nèka mon orèng ta' ngartè. Dhâddhi tawaf nèka di saat nganggur ghi' bâ tawaf. Èman. Jamaah, jhâ' bârâi. Mon kondisi masih sehat, lha nèka èghâbây umroh. Sanèka mon pon tamat kabbhi, 40 arè, plè èman ampon nelpon Pa' Nito ka keluarga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abah rèya, Na', Abah. Bâh, dâ' remma bâ, yâ, Abah, la molèya, yâ, la. Mangkata ka Jeddah, dâ' remma sè èbungkola. Ènggi listrik ampon dân kaulâ bi' desa la sapèn pon lastarè bellè, bâri'. Bâdâ taro, Pa'? Ènggi, yâ, la, alhamdulillah. Sapa sè ngambâ' bânnya' ka'dinto tello mobil? Oh, yâ, la. Todhâ'aghi Pa' rèya bârâs bi' emma'an. Ghi pon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bârâk sè neng kanto pon. Dâpa' èkawal bi' patwal. Arè patwal bânnè ambulan. Sing la dâpa' mercon. Oh, duh, oh, duh. Sapa, Can? Pa' Nito, Lè', Pa' Nito. Oh, duh, aduh, dâteng kabbhi tatangghâ. Ya Rabbi, sholli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Asalaman kajji. Orèngnga bersè. Yâ, ma' ta' bersè jhâ' rèng segghut awudu Zamzam. Sholat berjamaah itu pasti. Nennengnga itikaf bâdâ è masjid. Bersè, tadâ' pa-apa, jhârân kenca', tadâ'. Coba ludruk, tadâ', rèyog, ta' toman katemmon. Orèng atokaran, rak-karakan, tadâ'. Apa polè rèng kalambhiyân ka attas ghân dâdâ, dâ' bâbân ghân rowa, ta' toman katemmon, yu. Neng kanto napa, enga' trio macan sè enga' keteran, wa, yu. Wa, pèyè! Dâdâ, yâ, aduh, enga' mano' keteran, ghellâ'. Oh, nèka. Ghi, moghâ-moghâ sadhâjâ ka'dinto bisa padâ enga' Pa' Nito. Tèngghi. Bisa berangkat sadhâjâ. Moghâ-moghâ Allah aberri' rejekkè sè bânnya', halal barokah. Bân moghâ-moghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto nèka Allah nambâ'âna kakowadhân iman. Kong-langkong dua mempelai, kamantan sè anyama Isnaini kalabân Muhammad Husain, sè sa'at mangkèn nèka adalah malam yang sangat dinanti-nantikan, tèngghi. Mon orèng entara haji penasaran ka Ka'bah, mon enga' kamantan duwâ' penasaran dâ' sè èdhântè'. Nah, nèka. Ello jhâ' ghellâ' kadâ', yu. Dhâddhi enga' Husain rè, bilâ yâ, Lè', sè lobâr ghi' nèka, Mas. Nah, nèka, polana bâdâ sè èdhântè'. Dhâggi' sè nyama Isnaini bâdâ dâlem kamar, pon siap, sprei lara om kabbhi. Lè, Wush, la èsemprot kabbhi. Dhu ma' ta' teng-dâteng. Dimma tang calon? Isnaini ngoca', "Di mana? Di mana? Di mana?" Sè nyama Muhammad Husain bi' ajhâlân, "Di sini." Iyâ rèya sè èdhântè'. Mola moghâ-moghâ Allah aberri'na keturunan yang soleh-solehah, rumah tanggana sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Hadirin, karena bâkto ampon cokop, kaangghuy dhân kaulâ nèka ghi' bânnya' sè èdhântè' sareng panjhennengngan. Panjhennengngan jangan pulang dulu, nunggu sampai selesai doa. Semoga apa yang saya sampaikan membawa barokah dan manfaat kepada kita semua. Utamanya keterangan sè èn-laèn jhughân. Mon dhân kaulâ coma adhungèng, kèng moghâ-moghâ bâ'na manfaata. Utamanya kamantan duwâ', ghellâ' sè pon èdu'aaghi sareng dhân kaulâ, sareng panjhennengngan. Moghâ-moghâ sobung pan-ponapan tèngghi, rumah tangga nèka bahagia. Amin. Hadirin, hanya ini yang dapat saya sampaikan. Saya Mutmainnah atau Iza Afkarina ingin segera pulang Jember, èngghi. Saya sudah kangen keluarga, moghâ-moghâ dhân kaulâ selamat sampai tujuan, bân ta' langkong dhân kaulâ anyo'ona sapora. Wallahul hadi ila sabilil huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian mauidhah hasanah yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Ibu Nyai Hajah Iza Afkarina Mutmainnah dari Bangsal Jari Jember. Semoga apa yang menjadi penyampaian dari beliau dijadikan ilmu yang bermanfaat dan barokah bagi kita sekalian. Amin, amin ya rabbal alamin.